Lighters up, lighters up, one time lighters up. Pulled up in the party when you saw me, I was lighting up my J. So go ahead and brighten up my day. Lighters in the air when you're lighting up the rave, and it's feeling like I met you here before. Girl, I felt your presence when they let you through the door. Never had a brother give you everything and more, so I take a little piece and then the rest of it is yours, me and more. I You don't tell when I don't they tell you, but can you taste and I play? Bon, ja, normalmente interview nan kita word na hulandes, pero m'a opta pa na papiamento, pa boso komo hoben na Aruba, Bonaire, Kòrsou, por komprondé i ja, sowieso boso komo hulandes tambe, pero mi ke pa boso sinti mas manera ku ta pa boso. Ke men, manera m'a bisa, mi no a kaba mavo, m'a yega te vierde klas, pero m'a prepará mi mes asina bon, ku awor nan mi ta bon, den, en bes di kaba un opleiding den 3 aña, mi ta hasié den 2 aña. Ke men, eigenlijk volle traject ta 4 aña, pero m'a logra, door di mi versnelling, m'a logra asina menos. Ke men, si ami por, boso tambe por. Djis tin e mindset, e doel, e preparashon nan nesesario, asina, paso boso tambe por, i boso tambe por. No tene miedu. Bin, berá bo ta bai struggle promé ratu, pero esei ta pasa, ruman. Ke men, wanta un ratu, hasi bo best, bo ta yega. Di kon m'a laga mi, ke men, m'a laga trabou, m'a bende mi outo, m'a laga tur kos atras na Aruba ta ku e trabou ku mi tabatin, lo kual mi tabata hasi, no ta algu ku mi tabata kier hasi pa henter mi bida. Dus manera m'a bisa pa 20, aki 25 aña, esei ta bai ta lo kual ku mi kier. Dus mi di, nos ta bai Hulanda, nos ta bai hasi algu ku bo gusta i bo ta bai dediká bo tempu na dje, i esei mi ta kere tambe ku tur studiante mester hasi, ke men buska un opleiding ku nan gusta. Ke men no djis bin Hulanda djis pa bisa, "Ai no, mi ta kansá di mami, mi no por di mami mas, mi tin ku bai fi mami su kas." No, no hasié, no hasié, pasobra bo ta bin bo ta pega. Bo mester prepará bo mes pa lokual ku bo ta gusta. Si bo kier ta dierenarts, si bo gusta bestia, hasié. Si bo gusta retail, si bo gusta whatever, kinan tin hopi opleiding ku bo por kies di dje. Un konseho pa ku mi tin pa tur e hóbennan na Aruba ku por ta ta pensando di bin Hulanda òf ku ta biniendo Hulanda kaba e aña aki, wak, no tene miedu. Pasobra e ta algu ku mi mes tabatin, pero ora ku bo ta bon prepará, ku bo hasi bo research en lesa, ke men, OV, bus. Pasobra hopi di nos tambe no tin miedu, hopi di nos tin bèrgwensa eigenlijk, pasobra na Aruba nos no ta kustumbrá di koi bus, nos no tin trein. Tin un tram, pero ta un tram pa trip. Kinan e ta un otro, e ta un otro bida. Kinan ora bo yega kinan bo mundu ta habri, porta di mundu ta habri pa bo. Ku bo ta bai pasa den duru, bo ta bai struggle, si, ta bèrdat, pasobra nos a nase, nos mester a siña kome, nos mester a siña kana, nos mester a siña papia. Dus e ta mes kos kinan, pero riba bo mes. Ke men abo komo persona tin ku lanta mainta, no, mi tin ku desayuná, mi tin ku lanta bai ku e bus, mi tin ku lanta bai skol pa mi yega na lokual ku mi tin ku yega. Pasobra si abo mes no hasié, ken ta bai yuda bo? Mami no t'ei, papi no t'ei, bo ruman no t'ei. Ke men e kos mester bin fei bo, fei bo kurason, fei e doel ku bo tin prepará, e doel ku bo ke yega. Dus e tin ku bin di bo. Bèrá, ta bai yega un dia, zo winter, solo ta sali, kere bo tin kima, pero ta hopi friu, hera solo no ta sali mes, pero ta na abo pa bo lanta move. OV, bon, bo ta bai pèrdè OV, bo ta bai yega skol lat, pero bo tin ku keda ku bo meta. Bèrdat tin dia bo ta bai sinti bo mes tristu, pero bo no tin ku laga e kos stroba bo. E kos ta lanta mainta, lanta, traha bo kòfi, traha bo pan, move. Paso una bes bo lanta move, ya bo a kibra e e e barera ku tin bo manera esun no mi por, esun no mi ta bai yega. Ke men lanta, una bes bo lanta mainta, bo los rin lanta move, ke men bai p'e. Bon, e bida sosial na Hulanda, bo debe komprendé ku bo tin ku siña papia, bo mester ta un hende sosial. Ke men, si bo tin un, si bo tin un pregunta, hasié. Si bo tin un problema, papi'é. Konosé hende nobo, move. Ke men, ora bo yega skol, no ta e persona ketu ku ta sinta na e skina patras di klas, no. Sali, kombersá, hasi amistatnan nobo paso esaki ta bo hendenan awokinan. Ke men, bèra, hopi hende ta bisa, No, mi tin hopi amiga na Hulanda, mi tin hopi frènt ta biba na mesun gebou ku mi tin biba. Pero bo tin ku kòrda ku e frèntsnan aki tin algun ratu kaba Hulanda i nan ta one step away di bo. Ke men, nan ta bezig ku nan mesun bida, nan tin nan mesun plannan. Ke men, e ta un kos ku mi tambe a pensa, mi tambe di, he, mi tin e frèntsnan ta biba akinan na Hulanda. Ke men, ora mi yega, no, nos ta bai dal drinks, nos ta bai hasi kiko, nos ta bai hasi esaki, terwijl ku nan ta bezig ku nan mesun kosnan kaba. Dus abo tin ku bin anto adaptá na e drive pa bo tin nan. Mi hulandes no ta di e mihó, pero semper mi ta bisa, Pa mi ora mi bai habri un kombersashon, mi ta bisa, "Mijn Nederlands niet zo goed, maar ik zal mijn uiterste best doen." Pa hendenan komprondé di biaha kiko mi ke men. Pasobra ora nan skucha mi papia hulandes, nan ta bisa, "Oh, maar waarom is er Nederlands zo ilegaal?" Nan bisa un biaha. Mi ta bisa, "Ya, mi ta bin di Aruba, mi hulandes no ta bon, pero mi ta hasi mi best." I sowieso ora bo purba, nan ta bai apoyá bo tambe, ke men nan no ta bai hari bo. Nan ta bisa bo, "Rustig papia, mi ta bai hari bo, mi ta bai yuda bo eigenlijk." Ke men esei ta e parti great ku tin kinan. Tin biaha nan ta papia over di discriminatie. Discriminatie pa mi eigenlijk nunca m'a mak mi algo ku nan a bisa, "No, nan a stoot mi af of nan a discriminá mi," paso e ta keda na bo komo persona kon bo ta. Ke men si bo ta un persona outgoing, social, semper den un bon ambiente, of bo ta yega bo ta bisa bon dia, no ta tur hende ta bisa bo bon dia, pero abo komo persona tin e manera, dus bo no tin ku sinti bo aangesproken kon e e nan a bisa mi bon dia awe, no, ta bo sin e manera, bo tin bon manera, hasi lokual bo tin ku hasi. Ke men asina e ta bai. Dus. Den prome dos siman nos a uitverkocht shen persona riba e boto. Jammer ku corona bin anto el a cancela tur e plannan ku nos tabatin, dus poko poko nos a recupera bek, nos tabata dando bek placa drenta bek di e compania di boto pa asina nos por kom goed ku tur hende. Dus kinan na Hulanda abo mester kier move, mane mi a bisa ke men bo tin bo planan, kinan e market ta hopi grandi ke men bo no mester tene miedo di competencia di nada, pasobra si abo ta bon den bo cos, bo tin hende ku ta kere den bo, bo ta make it happen. Dus hier in Hulanda hasi bon uso di di e tempo di bo oportunidadnan paso ku bo kier bo ta logra.